Очень важно, чтобы вот молодежь нового поколения, чтобы они всячески дорожили вот нашими делами. Вот тем героизмом, той самоотверженностью, которой проявляли наша молодежь во время войны. И если это будет положено в основу воспитания в школах, на работе, то тогда мы и впредь одолеем все трудности, и победа всегда будет за нами. Сегодня мы находимся на мемориальном кладбище, прощаемся с Махмудом Гареевым, нашим другом, с которым общались, знали. В течение 22 лет я с ним знаком. Всегда он приветливый, всегда мы с ним шутили, всегда он находил какие-то нужные слова, очень большим чувством юмора. Но мне бы хотелось заострить внимание на его человеческом факторе, какой он общительный был, открытый, доступный. Бүгін біз мұнда келдік мемориал комплексіне ұзатабыз біздің дәрежелі генералны Махмуд Ахметович. Біздің татар милләтінің ең зор генералы. Ол бик яқты кіші болғаны. 6 соғышта болды. Біздің Герман соғышында, японлар белән, башка илләрдә, Афганстанда, Мысырда. Ул бик ачык кеше булганы, бик белемле кеше. Һәр бер кеше аны белгән. Аны кадерле, бик ачык, бик якты, шат табигатьле, елмаеп торган кеше. Аның бик яхшы зихене булганы, бик күп җырларны беләдер, русча, татарча, анекдотлар сөйләдер. И Архаранда да ул бик зур фән кешесе булган. Чөнки бик күп китаплар язды. Хәрби фәнендән, аннары инде үзенең мемуар китаплары. Миндә дә ул китаплар бар, мин аны бер 20 елдан артык күрәм. Һәр вакытта күрешкәндә бик инде чын күңелдән каршы аладыр. Без аны үзебезнең хәтеребездә калдырабыз. Яны җәннәттә булсын, җумакта. Ел шул кадәр безнең башыбызда, уйларыбызда булса, шул хәтле ул исән-сау булыр бездә. Чөнки ул үлсә дә безнең хәтеребездә кала. Без аны онытмыйбыз. Белергә тиеш һәммәсе, яшьләр дә, картлар да. Чөнки ул безнең тарихыбыз. Сегодня мы провожаем славного сына татарского народа, и не только татарского, всей нашей страны. Человек, который прослужил до последнего дня, в строю был, командовал многими подразделениями. Участник 4 войн. Везде он был на передовых позициях и никогда не сдавался. Был улыбчивый, все время он с улыбкой. Он очень дружил с моим братом Ахтамзяном Абдулханом Абдурахмановичем. И он его привлекал для работы в академии своей. А сегодня вот такой день. Прощаемся с ним. Что сказать? Говорить тяжело, когда человека провожаешь в последний путь. В светлой памяти ему. Он достойный сын и российского народа, и татарского народа, и всех мусульманских народов, населяющих Россию. Потому что дослужиться до такого звания
Это не каждому дано. Пусть земля ему будет пухом. Самое основное помнить заслуги этих людей, которые достойно прожили свою жизнь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мына бүгін өзіміздің татар халқының ең зор кішісі батыр соғыс, Ватан соғысында қатынасқан кішіні бүгін өткөрөбүз. Последний путқа ұзатабыз. Менің үш себебім бар. Аны мында келіп ұзату үшін. Менің бір туған абайым 23 жылғы оның командалы бойынша соғыста қатынасқан. Сөйлейдір емеңе мен бәләкәй шақта. Екінші себебі ол менің туған жерден 80 километрдан. Оңа көре менен бірге тиішмін. Үшінші себебі мен білен отырдым Татарстанның күні бойында шатыр мәчетінің шатырда екі бірге қылда отырдық. Сөйлесіп тәдірек алдық бір-екі сөз. Шатланып, оның қырында, оның погонларына қарап, зор звездалы кіші менен отыра деп шатланып отырдым. Сондай кешетіп. Мәрхумның ятқан жерлері, тофырақлары бек жеңіл болсын деп шуңа тілейм. Аллах дабыр, бисмиллахир-рахманир-рахим. В данной ситуации единственным утешением для нас является то, что у нас есть 3 нынешних репортажа. Один, репортаж в назидание молодежи, он сказал. Второе, он, приветствие нашему штабу, пожелания. И 3, 8 марта еще тоже наши, молодежь ходили к нему в кабинет, тоже они песни попели. И он, одной девушке там обещал на свадьбе побывать, обещал слова выучить на будущее, на песни. Ну, видимо, не суждено. Поэтому для нас это большая утрата. Пусть земля будет пухом, пусть спит спокойно. Мы его будем всегда помнить, чтить, уважать.